Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, яҙҙың сағыу иртәһендә барығыҙға күңел күтәренкелеге, бәхет куаныстар теләп сәләмләйбеҙ һәм ихлас күңелдән йылы йөкмәткеле ҡотлауҙар, моңло йырҙар тәҡдим итәбеҙ. Редакциябыҙға килгән беренсе хат юлдарын тыңлау өсөн ошо көндәрҙә күркәм ғүмер байрамын 85 йәшен билдәләүсе Хәниф Хәлил улы Сәйетовты саҡырабыҙ. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ 1939 йылдың 1 апрелендә Саҡмағош районы Яңы Ҡалмаш ауылында туа. 1959 йылда Әрмес автарына алына. 3 йыл Ленинград өлкәһе янында хеҙмәт итеп ҡайтҡас Луганск өлкәһенә юллана. Йәш егет заводта эш башлай. Бер нисә йылдан тыуған яғына Өфөгә әйләнеп ҡайта. Тиҙҙән тормош иптәше Флүрә Зариф ҡыҙын осратып ғашиҡ була. Тормош ҡороп ебәрәләр. 2 улға Айрат һәм Рөстәмгә ғүмер бүләк итеп матур тәрбиә биреп уҡытып оло тормош юлына сығаралар. Әле икеһе лә ғаилә ҡороп балалар тәрбиәләйҙәр. Айрат Радмир исемле ул, Рөстәм Аделя һәм Ренат исемле ҡыҙ үҫтерә. Хәниф Хәлил улы хаҡлы ялға сыҡмасы газовик булып эшләй. Хәләл ефете Флүрә Зариф ҡыҙы менән ярты быуаттан ашыу бергә иңгә-иң терәшеп татыу тормош көтөкләр. Хөрмәтле Хәниф Хәлил улы, һине тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Донъяның бар матурлығын, ҡояш нурҙарының иң яҡтыһын, сәләмәтлектең ныҡлыһын, ғүмерҙең оҙонон, бәхеттең сикһеҙен теләйбеҙ. Туғандарыңа терәк таяныс булып, шатлыҡ ҡыуаныстарға төрөнөп, бәхетле имен тормошта оҙаҡ йәшәргә насип итһен Хоҙай. Көндәрең ҡояшлы, төндәрең йондоҙло, таңдарың тыныс булһын, тормош юлың һәр ваҡыт балҡып торһон, яғымлы шат булһын күңелең. Оҙон ғүмер бәхет, шатлыҡ менән бер ҡайғыһыҙ үтһен ғүмерең. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен тип иң изге теләктәрен юллай барлығы туғандарығыҙ. Хөрмәтле Хәниф Хәлил улы, беҙҙә барлығы ижади төркөм исеменән һеҙҙе матур ғүмер байрамығыҙ 85 йәшегеҙ менән ысын күңелдән тәбрикләйбеҙ. Яҡындарығыҙҙың, балаларығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп кенә йәшәгеҙ. Улар һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙа үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Bir ҡарында ятып, сулыш алып, бу донъяға ауаз биргән без. Бала чаҡтан бергә килгән бездә, ҡайғы шатлыҡларны бүлгән без. Бала чаҡтан бергә килгән бездә, ҡайғы шатлыҡларны бүлгән без. Йыллар асы, йыллар барасы, ҡул башыңа ҡуллар саласыла, туғаннарның булмай ул яңасы, бізгә мәңге бергә ҡаласы. Туғаннарның булмай ул яңасы, бізгә мәңге бергә ҡаласы. Ғүмер уза диеп, біз бергә бит шунсы мөһимдер. Туған жанлы булмағаннар ғына, туған ҡәҙерләрен белмейдер. Туған жанлы булмағаннар ғына, туған ҡәҙерләрен белмейдер. Йыллар асы, йыллар барасы, ҡул башыңа ҡуллар саласыла, туғаннарның булмай ул яңасы, бізгә мәңге бергә ҡаласы. Туғаннарның булмай ул яңасы, бізгә мәңге бергә ҡаласы. Шушы көндә синең туған көндә, йортыбызға шатлык кергәндер. Балам туды дип әткәй ул көн, атлап түгел йөгөрөп йөргәндер. Балам туды дип әткәй ул көн, атлап түгел йөгөрөп йөргәндер. Йыллар асы, йыллар барасы, ул башыңа ҡуллар саласыла, туғаннарның булмай ул яңа
яңасы, бізге мәңгі бірге қаласы. Туғаннарның болмай ұл яңасы, бізге мәңгі бірге қаласы. Туғаннарның болмай ұл яңасы, бізге мәңгі бірге қаласы. Сиратта хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына 3 апрель күркәм гомер байрамын билдәләүсе Әбиәлил районы Ишкыл авылында яшәүсе Мәхиянова Фатима Янова кызын сагырабыз. Яздар гына бүләк итәләр ул был дөньяга һиндәй заттарды. Рәхмәттәргә кушып кабул итсе йөрәктәге барлык надларды. Баксаларда коштар хайрап тоймай һине гытлап тыуган көнеңдә. Изгелектәр генә теркәйдер ул фәрештәләр һинең иңендә. Әбиәлил районы Ишкыл авылында яшәүсе кадерле әсәйбез, һөекле хатыным, кайнәбез, өләсәйбез Фатима Янова кызы Мәхиянова табигатьтән уянган мәлендә, абар тирә-як кояш нурына коенган вакытта ямьле апрель аенда үзенең күркәм юбилеен 60 яшен билдәләй. Фатима Янова кызы 1964 елның 3 апрелендә Баймак районы Ишбирде авылында дөньяга килә. Гаиләле тәүге бала булган галырда ул эшчеләр, ярдәмчы, тырыш булып үтә. Ата-әсәһенә ярдәмчы булып 4 кустыгын һәм һеңлеһен тәрбияләшә. Авыл мәктәбендә Сибай галаһы гимназиясында белем ала. Магнитогорск дәүләт университетын тәмамлагандан һуң тормышын балалар укытуга багышлап, бына инде 30 елдан ашу Әбиәлил районы Ишкыл урта мәктәбендә укучыларны математика серләренә төшендерә. Бұл өлкәлә ул үҙен эшһөйәр, эҙләнеүсән, төплө белемле, алдыңғы ҡарашлы, киң эрудициялы талапсан уҡытыусы итеп күрһәтә. Уҡыусылары ла, коллегалары ла уны хөрмәт итә. Эшендәге уңыштары өсөн яҡыныбыҙ Рәсәй Федерацияһының дөйөм белем биреүҙең почетлы хеҙмәткәре исеменә лә лайыҡ булды. Мәктәп хакимиәтенең район мәғариф бүлегенең район хакимиәтенең бихисап грамоталары менән дә бүләкләнде. 2021 елда Әбиәлил районының иң яҡшы математика уҡытыусыһы булып та танылды. Академик Марат Әҡсән улы Илһамов премияһына ла лайыҡ булды. Беҙҙең өсөн иһә ул донъялағы иң яҡшы әсәй, хәстәрлекле тормош иптәше яратҡан өләсәй. Уның иғтибары, сабыр йөрәге, һөйөүе барыбыҙҙы ла ҡурсалай, ел дауылдарҙан һаҡлай. Анауҙарға бирешмәҫкә өйрәтә. Атайыбыҙ менән беҙгә 2 балаһына ғүмер биреп, юғары белем алырға ярҙам итеп, ҡанат ҡуйып ҙур тормош юлына сығарҙылар. Туйҙар үткәреп башлы күҙле иттеләр. Беҙ бөгөн күмәкләшеп уның тәмле аштарын, бәләштәрен һағынып ҡайтабыҙ. Күңел йылыһына һыйынабыҙ, йәшәү көсө алабыҙ. Йөр йөҙөндә һинән дә рәхимле, оло йәнле, изге зат юҡтыр. Һин булмаһаң, беҙ ҙә ояһыҙ ҡош, моңһоҙ йыр, көйһөҙ һандуғастай булыр инек. Әсәй, ғүмереңдең матур миҙгелендә һиңә ҡаҡшамаҫ ныҡлы һаулыҡ, бәхетле оҙон ғүмер, йән тыныслығы, барлыҡ өмөт хыялдарыңдың тормошҡа ашыуын, эшеңдә уңыштар теләйбеҙ. Алдағы көндәрҙә лә балаларыңдың күңел йылыһын тойоп, бәхет, шатлыҡта, мул тормошта, иҫәнлектә, һаулыҡта, атайыбыҙ менән оҙон-оҙаҡ тигеҙ ғүмер итергә насип булһын. Балаларыңдың, йән-йәнсәрҙәреңдең яҡты киләсәген күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәре кисереп, яҡындарыңа йәшәйеш сығанағы булып, күңелең нуры менән килер көндәребеҙҙе яҡтыртып йәшә. Иртәләрең ҡояшлы, килер көндәрең көләс, кистәрең айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Мәрхәмәтле йөрәгең арыу-талыу белмәһен. Рәхмәттәргә һәм рәхәттәргә генә төрөнөп йәшә. Беҙ бер тамсың һинең, шул да бәхет, йәйғыр хыялдарың беҙгә үсә. Бөйөклөгөң менән йылдар гисеп мәңге йәшә, әсәй, мәңге йәшә. Шатлык, ҡыуаныстар, сәләмәтлек юлдаш булһын әсәй ғүмергә. Йортобоҙҙо йылытыусы усаҡ, нур һибеүсе ҡояш һин беҙгә. Һине яратып, тормош иптәшең, балаларың, киленең, йән-йәнсәрҙәрең. Әсәйемдің наҙлы ҡарашынан моңһоу донъям балҡы йәмелерәк. Әсәйем истән алған йылы икмәк, алма хөрмәләрҙән тәмлерәк. Әсәйемдең йылы һағыш бер суҙарын тарала.
Ey Xudayım ғазиз әсәйімді Бәле қазалардан арала Әсәй бәғрім үнімет нұрым битін Ең қадірлі яшәу ярым битін Тұрмыш юлдарымда бұл янәшәл Қайғы күрмәсәй мен яшәл Әсәйімдің йылы үдәрінен Ағыш бір сударым тарала Ey Xudayım ғазиз әсәйімді Бәле қазалардан арала Ey Xudayım ғазиз әсәйімді Бәле қазалардан арала Әсәйдердің изігі көңілінен Ерді илхам алып яшәйбіз Хевдің алда мәңгі бұрыслы біз Ғұмыр бүләк иткәл кіші біз Әсәй бәғрім, үнмәт нұрым битін Ең қадірлі яшәу ярым битін Тұрмыш юлдарында бұл янәшә Қайғы күрмә әсәй, ұзақ яша Әсәйімдің йылы үдәрінен Ағыш бір сударым тарала Ey Xudayım ғазиз әсәйімді Бәле қазалардан арала Ey Xudayım ғазиз әсәйімді Бәле қазалардан арала Бәле қазалардан арала Бұл дүниялы ең қимәтлі нәмә кеше ғүмірі әлі яңғына мен яшәйім деп дүнияға аваз алаһың. Қай харалайынды аққан хаудай ғүмір үҙенең олылығын тиҫтәләгән йылдар менән билдәләй. Бәләкәй саҡта һәр туған көндә шатлыҡ һөйөнөстәр менән көтөп алаһың. Тиҙерәк үҫәһе, ҙур булаһы килә. Йылдар үткән һайын әҙәм балаһы үҙенең тыуған көндәрен сабырлыҡ менән ҡаршы ала башлай. Артҡа боролоп ҡараған һайын үткән ғүмер юлдары, иҫтәлектәре күҙ алдына килә. Уҙған йылдар, үтелгән юлдар, заяға уҙмағанлығы, ғүмер көҙҙәренә ингәндә емештәр инде өлгөргәнме бына шуларҙы әкрен генә барлай башлайһың. Бөгөн яҙа һүҙебеҙҙә яйлап ҡына ғүмер йомғағын һүтеүсе 60 йәшлек оло юбилейын билдәләүсе ҡәҙерле әсәйебеҙ Ильясова Шәрифә Зәкәрия ҡыҙы тураһында. Беҙҙең әсәйебеҙ 1964 йылдың 6 апрелендә Йәнсура районының йәмле оло Һүрәм буйында урынлашҡан тауҙар, урмандар менән уратып алынған гүзәл тәбиғәтле Ибрай ауылында тыуып үҫкән. Ауыл мәктәбендә белем ала. Иңдәре лә нығынып етмәгән ҡыҙыҡайға ауыл фермаһында һыйыр һауырғала тура килә. 40 йәшендә генә бик иртә әсәһе мәрхүм була. Бәләкәй устыһына 2 йәштә тулмай ҡала.
Башка балалар ата-әсән адына төренеп ихлас көлгәндә, бәләкәй генә етем калган тугандарын үз канаты астына алып тәрбияләүе лә бигүк еңелдән булмагандыр әсәебезгә. 1983 елда Шәрифә Закариягыз белән Бикбердә авылы егете атайыбыз Илдар Гыйлметдин улы сәстәрен сәскә бәйләйдәр. Көндәр артыннан айдар, айдарны алмаштырып елдар һиздермәйсә үтеп киткән. Тормышыгызны безнең, балаларыгызның тавыштары ла ямьләй төшкән. Һезгә яшәү дәрте биргән. Мәхәббәт емештәре булып без, агайым Денис һәм мин дөньяга килгәнбез. Бәләкәй генә етем калган агайдарым Юлай менән Римдилә үз балаһылай карап үстерде. Атайыбыз менән әсәебез. Атайыбыз малсылыкта эшләй, хезмәте бихисап мактау кагызлары менән дә баһалана. Уңган егәрле эшәр яшьтәр яң хызганып дөньяга китә башлайлар. Кәртә гура тултырып мал асрайлар, бихисап кош-корт үстерәләр. Уңган хуҗабикәнең баксаһында яшелсә, емеш иләкләре лә ишелеп уңа. Аллы гөлле сәскәләре күздән явын алып, йорт алдын бидәй. Без балалары һәр беребез тормышта үз юлыбызны табып, укып, белем алып, сит тарафтарда гомер кисерәбез. Юлай агайыбыз район үзәге Исәнгулда, Рим агайыбыз Ульяновск өлкәһендә, Денис агайым менән мин Мәскәү калаһында гаиләләребез менән яшәйбез. Кадерле әсәебез, тормыш авырлыктарына хынманың, хыгылманың, югалманың. Атайыбызга бына тигән катын, безгә һөйүкле әсәй, балаларыбызга яраткан өләсәй Карсәйһин. Бүгенге көндә лә безне хәстәрләп тораһың. Бәхетле кеше үзе яһай, инде үз бәхетеңде үзең тудырып, иреңә, балаларыңа, тугандарыңа ла өлеш сыгараһың. Киләсәктә лә ул хазинаң шишмәгә хаекмаһын, элеккеләй нурга сумып, балкып торһын әсәкәйебез. Алдагы гомер елдарыңды шулай ук һау-сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумасаларың, якындарың менән бәхетле көндәрдә үтергә ятан һиңә һөекле һәм һөйкемле кешебез. Аккан һаудар кебек елдар үтә, һис туктатып булмай вакытты. Һәр ел һайын туган көндәр уза, якынайтып безгә картлыкты. 60 яшьлек гомере менә, яшә әйдә тагы 60-ты. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәше барлык балалары, килен кәүдәре, ян-янсәрләре, тугандары, дуслары исеменнән Мәскәү калаһында яшәүче кызы Әлфия котлай. Üstüreler hüyüp, ulan kıdım deyip, Değdirmeyse yeller yağmurda. Atay esey derdi, ude bize şolay, Yaşay alğa kıyını kaderlep. Rahmetli ben Xudayıma, rahmetli min her günge. Atay esey dibinde Balaların heyip, ulan kıdım deyip, Tavuşları şatlak inderim. Rahmetli ben Xudayıma, rahmetli min her günge. Atay esey dibinde şev nasip bulun her kimge. Rahmetli ben Xudayıma,
Дәрт дейдуді қайрылуда ерді Өзгеләні қала бәғірлі Атай әсей дәрді исән сақтарында Ешей алға қыны қыдырылып Рахмәтлімен Құдайыма Рахмәтлімен әр күнге Атай әсей дебінде шеу насип болған әр күнге Рахмәтлімен Құдайыма Рахмәтлімен әр күнге Атай әсей дебінде шеу насип болған әр күнге Атай әсей дебінде шеу насип болған әр күнге Насип болған әр күнге Беҙҙең ҡотлау сәләмдәребеҙ Хайбулла районы Юлбарыҫ ауылында йәшәүсе Миңлегөл Яхья ҡыҙына юллана. Яҙ миҙгеленең тәүге йылы көндәрендә беҙҙең ғаиләбеҙҙә оло ҡыуаныс. Минең һөйөклө тормош иптәшемдең, балаларымдың яратҡан әсәләре Миңлегөл Яхья ҡыҙының оло юбилейы. Бынан 60 йыл элек яҙ менән ҡыштың бер-береһенә юл ҡуйырға теләмәйенсә, тартышҡан мәлендә Баймаҡ районы Фәйзулла ауылында Яхья һәм Ғәфүрә Вәлитовтары ғаиләһендә 3-нсе бала булып бер ҡыҙ бала донъяға килә. Шулай итеп, 1964 елдың 5 апрелендә минең ҡәҙерлемдең тормош дәфтәренең беренсе бите асылған көн. Был дәфтәр биттәрендә ниҙәр генә юҡ, шатлығы ла, ҡайғыһы ла. Ошо ваҡыт эсендә төрлө хәлдәр булғандыр, төрлө елдәр иткәндер. Тормош һынауҙарына бирешмәйенсә, ауырлыҡтар алдында баш эймәйенсә, һәр ваҡыт тормоштан йән табып йәшәй белә ул минең һөйөклө Миңлегөлөм. Бөгөнгө көндә беҙҙең тормошобоҙҙо 3 улыбыҙ, 1 ҡыҙыбыҙ, 4 йәнебеҙ, 2 йәнсәребеҙ биҙәй. Оло ҡыҙыбыҙ беҙҙең менән оҙаҡ йәшәмәһә лә, беҙ уны ғүмер буйы күңел түребеҙҙә йөрөтәбеҙ. Минең хәләлифетем бар ғүмерен мәғариф өлкәһенә бағышланы. Ғүмер буйы эшендә хөрмәт ҡаҙанып, күптәргә үрнәк булып йәшәне. Фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн мәктәп, район кимәлендә бирелгән маҡтау ҡағыҙҙары быны дәлилләй. 2014 йылда Башҡортостан Республикаһының мәғариф отличнигы тигән маҡтаулы исемгә лә лайыҡ булды. Уның уҡыусылары район, республика кимәлендә үткәрелгән полиолимпиадаларҙа призлы урындар яулай. Ҡәҙерлем, ғүмер байрамың уңайынан тәбрикләп, беҙ һинең ғаиләң, тормош иптәшең Раян, балаларың Илһам, Заһиҙә, Илдар, Нурмөхәмәт, килендәрең Ләйсән, Элина, кейәүең Илдар, йәндәрең Юсуф, Тигран, Эмир, Ильяс, йәнсәрҙәрең Сәлимә, Сафия, һиңә йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Күңелеңдән тыныслыҡ, тәнеңдән сихәт, тормошоңдан именлек бер ваҡытта ла китмәһен. Яҡындарыңдың бар шатлыҡтарын да, ҡайһы саҡтарҙа ауырлыҡтарҙы ла үҙенә һыйҙырған оло йөрәгең бер ваҡытта ла борсолоуҙарҙы белмәһен. Ошо матур юбилей көнөндә балаларыбыҙҙың изгелеген күреп, йортобоҙҙың яҡты нуры булып, донъя рәхәтлектәре кисереп, бәрәкәтле мул тормошта йәшә тип теләйбеҙ һиңә. Киләсәк көндәрең өмөт менән тулы булып, ғүмер йомғағыңы шатлыҡ, һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, килгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Һин булғанға донъябыҙ йәмле, йәнле, һинең фатихаң менән аҙымдарыбыҙ ышаныслы, бәхетебеҙ тулы, уйҙарыбыҙ яҡты. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын, ҡәҙерлем. Дуҫлар, ғүмерҙәр алҡышы. Salqın jiller, qarlar sidir
ömür bir vakit bir Dağın bir balkırga Yürekte kıyaş çıkıp Kan bulup atarga Kültür şok dünyasında cinlerini sızganır Eğlenip qaraganda durmaz üçün kızarır Hele bitteligine invator melligine Yaşı başlagan kız gibi şak bilip temengine Ey ömür bir vakit bir Dağın bir balkırga Yürekte kıyaş çıkıp Kan bulup atarga Ey ömür bir vakit bir Dağın bir balkırga Yürekte kıyaş çıkıp Kan bulup atarga Yürekte kıyaş çıkıp Kan bulup atarga Yürekte kıyaş çıkıp Kan bulup atarga А сейчас мы приглашаем к экрану Раиса Ахнафовича Нардинова. Дорогой наш папочка, любимый супруг, поздравляем с достижением возраста зрелости, мудрости, золотой юбилейной цифры 60. Пусть жизнь будет долгой и насыщенной, здоровье позволяет реализовывать все задуманные планы. Счастье не покидает дом, желаем душевного равновесия и достатка. От всей семьи ты поздравления прими в свой праздник, день рождения. Мы с юбилеем тебя поздравляем, здоровья, счастья и долгих лет желаем. И со всей смелостью тебе мы заявляем, ты лучший в мире муж, отец и дед. Живи еще ты много-много лет, мы тебя любим и желаем тебе оставаться самым лучшим, с наилучшими пожеланиями супруга, дети и внуки. Onlarının barma yolları
Şobası da şobası Nırak itip tıltınası Şobası da şobası Handu asılı aylık iste Gaşık buldum yenim yine Heyutulu hukmaktardan Üdeyiksik ev birge Barak kuştay ömür boyu Gel birge bul havini İrinmeyse kabatlayım Üzülüp yaradan yine Barak kuştay ömür boyu Gel birge bul havini İrinmeyse kabatlayım Üzülüp yaradan yine Him bulğanğa dündər ayılı Şau səskəli yəmli yadlar Bizi kəvdün bəxtinin Günləşinlər gökdə yıldızlar Para qışday ömür boyu Gel birgə bul havini İrinməysə qabatlayın Üzülüp yaradan yine Para kuştay ömür boyu Gel birgə bul havini İrinməysə qabatlayın Üzülüp yaradan yine İn nurlığı hinin kudder İn tatlığı hinin güder Rəhmətlimin yanlışıma Hini hüyü nasip etkenge Barak kıştay ömür boyu Gel birge bul havini İrinmeyse kabatlayın Üzülüp yaradan yine Barak kıştay ömür boyu Gel birge bul havini İrinmeyse kabatlayın Üzülüp yaradan yine İrinmeyse kabatlayın Üzülüp yaradan yine
Kendilerim minin uydu turmuş yola yatmışlardan olahınavı Şunu hıgaja ödülüp hüygen yerdeğin bana bugün yanda bulmalı Bir mizgilge gene bara bir mizgilge toptalahım kile yanıma Yaktı hatireley hüyum onu bulup kağılahım kile yanına
Düşüңe kere Hine hağına Hine yarata Düşüңe kere Hine hağına Başındağı yügeninde kılıçlar bediyorgam Kara karpuğun belinde nağışlar bediyorgam Netindeki hılavında teceseli yorgam Netindeki hılavında teceseli yorgam Hay kara yorgam, hay kara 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 yorgam Мәгән мизгелдә Осраның юлында Елкеттең яҙҙарҙа күңелде Ҡанаттар ҡуйҙың да Әйҙә тинең асырға Хыялдар иленә һин мине Яраты илендә Мөхәббәт күлендә Йөҙәрбеҙ икәүләп йөҙәрбеҙ Ишектәр бар булһа Яратҡан яр булһа Ел дауылға ғына түҙәрбеҙ Яраты илендә Мөхәббәт күлендә Йөҙәрбеҙ икәүләп йөҙәрбеҙ Ишектәр бар булһа Яратҡан яр булһа Ел дауылға ғына түҙәрбеҙ Бөгөндә йәшлектең юлында Мөхәббәттең гөлсәр сәскәһе Икебеҙ ҡулында мөхәббәт яҙмышы Сәскәнең дә гөлсәр яҙмышы Яраты илендә Мөхәббәт күлендә Йөҙәрбеҙ икәүләп йөҙәрбеҙ Ишектәр бар булһа Яратҡан яр булһа Ел дауылға ғына түҙәрбеҙ
мәхәббәт күлендә йөҙәрбеҙ икәүләп йөҙәрбеҙ. Ишектәр бар булһа, яраткан яр булһа, ел дауылға гына түҙәрбеҙ. Ярату илендә, мәхәббәт күлендә йөҙәрбеҙ икәүләп йөҙәрбеҙ. Ишектәр бар булһа, яраткан яр булһа, ел дауылға гына түҙәрбеҙ. Ел дауылға гына түҙәрбеҙ. Бүген үҙҙәренең күркәм ғүмер байрамдарын билдәләүселәрҙе тағыла бер тапҡыр байрамдары менән ҡотлап тапшырыуыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Һәммәгеҙгә лә ихлас күңелдән ныҡлы сәләмәтлек, күңел күтәренкелеге, һөйөнөслө көндәр теләп хушлашабыҙ. Йәнә осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.